יא. Okay, מ'האלט סימן, welcome everybody, מ'האלט דא סימן ריש י ז, סעיף בית. וואס גייט מען היינט רעדן? היינט גייט מען רעדן פון ריח וואס איז אין בית כסא, רעדן פון זאכן שאין לו עיקר, וואס מ'האט שוין גערעדט אפאר מאל, דא איז עס נאכאמאל, און פון בשמים פון א פרוי, פון א אשתו נידה, וואס ליגט וואס זי האלט נישט אין די הענט זי ליגט אויפן טיש, די דינים, און נאכדעם בשמים פון א גוי, וואס איז די דין מיט דעם? זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף ב', איך מיין מחבר סעיף ב', אין מברכין על הריח אלא אם כן נעשה להריח, די די בשמים דארף זיין געמאכט געווארן צו שמעקן, צו האבן א גוטע שמעק, הילכך אין מברכין על בשמים של מתים, הנתונין למעלה מהמיטה, ס'איז געווען אמאל מענטשן האבן געלייגט בשמים on top פון די בעט, שאינם אלא להעביר סירחונו של מת, נאר אוועקצונעמען די שלעכטע שמעק פון די מת, ממילא הייסט עס נישט געמאכט געווארן צו שמעקן גוט, ס'איז געמאכט געווארן אוועקצונעמען שלעכטע שמעק, ממילא מאכט מען נישט קיין ברכה אויף דעם. אבל הנתונין למטה, אויב עפעס איז געלייגט געווארן, עפעס איז געמאכט געווארן, מ'לייגט עס אונטער די בעט, איז די דין איז אז מ'מאכט יא אויף דעם א ברכה, פארוואס? שאני אומר לכבוד החיים הם עשויים, ס'איז א כבוד החיים, אין אנדערע ווערטער די מענטש קומט צו let's say איך ווייס וואס, צו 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 א לוויה צו whatever, אזוי מ'לייגט עס אונטן איז נישט פשט אז די מענטש זאל נישט שמעקן די שלעכטע שמעק פון די פון די מת, ס'איז פשוט א געשמאקע שמעק, מ'וויל זאל זיין א געשמאקע שמעק דארט, ממילא איז די דין איז אז מ'מאכט יא אויף דעם א ברכה, וכן אין מברכין על בשמים של בית הכסא, ועל שמן העשוי להעביר את הזוהמא, א שמעק. יא. so אויב ס'איז געמאכט געווארן אוועקצונעמען ווייל א air freshener ווייל די שמעק פון די פלאץ איז נישט גוט, מאכט מען נישט קיין ברכה אויף דעם. ווייל אויב let's say ס'איז דא מענטשן וואס לייגן די בשמים אין דער dining room let's say, עס דארף האבן די דין אנדערש. ס'איז דא די זעלבע זאך אמאל וואס מ'מאכט סיי סיי וואס מ'קען נוצן פאר בית הכסא, די זעלבע מענטש, ס'דא אנדערע מענטשן וואס נוצן די זעלבע זאך, ער לייגט עס אין זיין dining room, living room, אדער יעדע פלאץ ווי יעדע מענטש וואס ער לייגט עס, ער האט אפשר אנדערע דין, די פלאץ נפקא מינה ווי דו לייגסט, דו לייגסט אין בית הכסא איז להעביר א שלעכטע שמעק, אויב דו לייגסט אין דיין dining room איז צו שמעקן גוט. נתונין למטה היינו לפני המיטה, לכבוד החיים. אז אויב ס'איז אונטער די בעט איז עס לכבוד החיים, כדי שיריחו ויהנו, זיי איז כדי זאלן הנאה האבן, על בשמים של בית הכסא, מאכט מען אויך נישט קיין ברכה, שמוליך איסטניס לבית הכסא להעביר הריח הרע, די א איסטניס נעמט אריין אזא אזא בשמים אין בית כסא, כדי עס זאל שמעקן גוט ווען ער ווען ער גייט אריין. יעצט פארוואס האט ער. זאגט ער אזוי, אם הולך אדם ומריח מרחוק ריח בשמים אלו, דאס הייסט, די מענטש איז אריין, איין מענטש, ראובן איין איז אריין אין בית כסא מיט די שמעקעדיגע זאך, יעצט אויף אים איז נישט קיין שאלה צו ער זאל מאכן א ברכה, ווייל ער איז אין בית כסא. right, דאס איז די שער הציון וואס וויל צולייגן, ווייל ער אליינס זיכער קען נישט, דעם לייגט ער אפ אזא מין מעשה, אז ער איז אריין אין בית כסא און צו ווייל ריח רע, און דער צווייטער מענטש גייט אריבער און ס'שמעקט אינדרויסן, וואלט איך געקענט מיינען ער מאכט א ברכה, זאג איך ניין, וויבאלד די גאנצע געדאנק פון דעם איז געווען להעביר הריח רע, מיט דעם מאכט מען נישט קיין ברכה, כיוון דבעלים לא עשום, די בעלים האבן עס נישט געמאכט פאר צו שמעקן גוט, אלא להעביר הריח רע, ואפילו במתכוון להריח נמי אין מברך. אפילו ער האט טאקע אינזין צו שמעקן, מאכט נישט קיין ברכה. יא, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י א, you have it? יא? יא so דא רעדט מען דא אז וואס? מ'האט געלערנט דא די דין אז אז א אויב ס'איז אויב ס'איז נישט געמאכט געווארן צו שמעקן גוט נאר להעביר די א שלעכטע שמעק ווי פון ווי למשל פון א בית כסא אדער פון א מת whatever it's made אוועקצונעמען א שלעכטע שמעק איז דען מאכט נישט אויף דעם א ברכה. העשוי להעביר איז געשטאנען דא אז פון א בית כסא וואס איז עשוי להעביר די שלעכטע שמעק כגון אדם שגופו מזיע הרבה א מענטש איז פארשוויצט און ער שמעקט איז עס דא קען קען געשען א שמעק פון אים, איז אזא בשמים וואס ער האט אויף זיך, צריך להסך גופו בשמן או בשמים להעביר הזיהום הזיעה, שריחו רע, וכן כשאוכל וידיו מזוהמות מחמת שנגע בידיו באוכלין, וסך ידיו בשמן, נמי אינו מברך. אדער זיין הענט איז שמוציג אדער זיין גוף איז שמוציג, וועגן דעם לייגט ער ארויף די אלע זאכן, די דין איז אז ער מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם. דגם בזה עיקרו להעביר הזוהמא ולא להריח, ואין נפקא מינה בין שמן סתם לשמן אפס כמו דחשיב, אפילו עס איז נאר זייער expensive שמעק, אפילו אזוי וויבאלד די שמן וואס ער לייגט ארויף איז אוועקצונעמען די שמוץ, איז א אנדערע דין. בכל ענין, אין מברך שום ברכה כיוון שלא בא אלא לסלק הזוהמא. אפילו איינער טאר let's say א deodorant let's say וואס איז וואס דאס איז די משל לכאורה פאר היינט, אז אפילו מענטש גייט צו די store און ער וויל דווקא די שמעק און יענע שמעק whatever it is, אבער די deodorant איז made להעביר הזוהמא, אוועקצונעמען די שמעק עס זאל נישט עס זאל נישט זיין עס זאל נישט שמעקן, ממילא מאכט מען נישט קיין ברכה אויף דעם אפילו עס וועט שמעקן זייער גוט. יעצט אויב א מענטש עט נעמען די זאך און ער וועט וועלן דווקא יא צו שמעקן, דאס הייסט ער קויפט די זאך וואס איז געמאכט געווארן, let's say די קאמפאני makes it א bathroom refreshener, let's say אפילו אזוי שטייט אויף דעם, איז ער גייט ער קויפט עס איך האב עס יא ליב מיין לייג איך עס אריין let's say אין מיין קאר, let's say, right? so he ער מאכט עס זאל שמעקן יא גוט, לאמיר זאגן זיין קאר שמעקט איז יא אויך געמאכט געווארן דארט צו שמעקן גוט, נישט אוועקצונעמען א שלעכטע שמעק, איז דא א מחלוקת אחרונים צו מ צו אזא איינער עט מאכן א ברכה אויף דעם אדער נישט, ס'איז דא הרב שיינבערג מיט הרב אבא שאול, רבי בנציון אבא שאול, זיי האבן אנגענומען אז אויב דו קויפסט עס פאר א air refreshener אין דיין הויז, נישט פאר א בית כסא, עטס דאס מאכן א, עסטו יא מאכן א ברכה אויף דעם, רבי יעקב פישער האט געהאלטן אז מ'זאל נישט מאכן א ברכה אויף דעם, ווייל די קאמפאני האט עס געמאכט נישט פאר דעם. די שאלה וואס איז זיין דעס טרעיס דעיס they sell deodorant וואס א מענטש קען קויפן very expensive deodorant like like five times די price ווי א נארמאלע deodorant עס איז פון fancy companies איך ווייס עס איז מער ווייניגער עס איז אזוי ווי א perfume אריינגעלייגט די שמעק אין די אין א יא right איך מיין אז אפילו עס איז expensive און אפילו עס איז נאך אלץ סוף פסוק איז עס דאס קען זיין מ'האט אריינגעמישט נאך א זאך דא אויך דא אבער מ'רעדט דא אייביג איז נאך א זאך אין די שמעק, כ'מיין אז מ'וואלט נישט געמאכט, אבער איינער וואלט זיך געדינגען אויף דעם, I would hear what he וואס ער טענה'ט אפשר, even though אז ס'איז געמאכט געווארן להעביר הזוהמא. שוין. חוץ אויב דער מענטש האט עס ארויפגעלייגט טאקע נאר צו שמעקן, יא דעמאלטס איז for sure, ער האט געלייגט נאר פאר שמעקן איז נאר פאר שמעקן. זאגט די הייליגע. מחבר סעיף ג', מוגמר, שמגמרין בו את הכלים, מוגמר די פשט איז, מען האט געהאט אזא, מען האט געהאט בשמים, מען האט ארויפגעלייגט אויף א פייער, און ס'האט ארויסגעלאזט א שיין געשמאקע רויך, ס'האט געמאכט געשמאק שמעק. יעצט וואס דער מענטש וויל טון דא איז, אבער ער וויל אז די רויך זאל אריינגיין אין כלים, און אזוי זאל די כלים האבן א גוטע שמעק. דאס איז דער מענטש וואס ער טוט יעצט, איז אזא איינער וואס טוט מוגמר שמגמרין בו את הכלים, איז אין מברכין עליו מאכט מען נישט קיין ברכה אויף די כלים ווען דו שמעקסט עס, לפי שלא נעשה להריח בעצמו של מוגמר, אלא כדי ליתן ריח בכלים, די גאנצע טעם איז נאר געווען צו שמעקן, צו געבן א שמעק אין די כלים, so אפילו לאמיר זאגן איך שטיי פון דערווייטנס און איך שמעק די שמעק וואס קומט יעצט ארויס, זיין גאנצע דעת איז נאר צו מאכן די כלים גוט, וכן המריח בכלים שהן מוגמרים אינו מברך, דאס שמעקן די כלי אויך, לפי שאין לו עיקר, דא איז נישט דא קיין עיקר, ס'פעלט א עכטע זאך, ס'איז נאר אריינגעגאנגען די שמעק, אלא שריח בלא עיקר, איז די דין אז מ'מאכט נישט קיין ברכה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"ב, מוגמר ששורפין בשמים, מעבירים כלים או בגדים על גב על גב עשן הבשמים ונקלט הריח בכלים או בגדים, איז אין מברך עליו בין המוגמר עצמו בין אדם אחר שהולך ומריח. סיי די מענטש אליין סיי אנדערע מענטש, ס'הייסט די חידוש let's say א אנדערע מענטש גייט אדורך ער יעצט שמעקט נאר, גייט נישט אן, זעלבע סברה ווי פריער ס'איז געמאכט געווארן פאר א אנדערע סברה נישט פאר שמעקן יעצט, לפי שלא נעשה מיהו מתכוון לגמור כליו וגם להריח צריך לברך עליו דהוא עומד גם להריח, דא זאגט ער אז אויב דו האסט אויך א אינזין אויך צו שמעקן, עט די זין זיין אז דאס מאכן יא מאכן א ברכה, אלא ריח בלא, וואס איז געשטאנען דא? יא, אן קיין עיקר, די בעלי בתים, זאגט ער, שאין להם בשמים להריח במוצאי שבת קודש, ונותנין מדוכה, שדוכו בו בשמים, זיי נעמען אזא מיל, די פארצייטישע אלטע picture, יא, א מענטש האט אזא זאך, און האט אזא שטעקן וואס אויף דעם האקט ער, און אזוי ווערט עס צומאלן, like די pharmacy, you know like די pharmacy די pictures האבן זיי, אפילו האט אזא מין זאך, וואס די שמעק איז אריין אין די כלי, וויבאלד ער האט צומאלן דארט בשמים, און ער מאכט אויף דעם א שמעק, איז די דין איז אז די בעלי בתים וואס טוען דאס, מאכט מען א ברכה לבטלה היא, כמו שכתוב כאן, שהוא ריח שאין לו עיקר, עס הייסט א ריח ווייל ס'איז גארנישט דא דארט, אויב ס'איז נאך דא געבליבן אביסל, קענסטו מאכן א ברכה, אויב נישט, קענסטו נישט מאכן א ברכה. איז דא יא נוגע sometimes פאר מענטשן פאר פאר מוצאי שבת, אויף פסח, יא אז מ'איז דא אסאך וואס פירן זיך אז מ'מאכט נישט קיין. מען שמעקט נישט קיין cloves. איז אזא איינער וואס האט אזא מין זאך וועט נישט קענען נוצן. הא? ס'איז דא וואס טענה'ן אז זיי לייגן אריין אזא אז מ'פלעגט עס און מ'לייגט נאך אלץ אריין א what's it called vinegar inside די ווייקן עס אין vinegar א געוויסע און אויף געוויסע שטייט אפילו ממש בפירוש לא לפסח cause people use it אלס א spice also so I don't know if that's ממש א ראיה but אזוי איז געווען די מנהג אז מ'האט נישט גענוצט אסאך נוצן cinnamon sticks יא. okay. So די וואס קען מען גראדע איך האב געהאלפן נעכטן מיין טאטע אויס clean ען זיין זיין קעיר נעמען פון זיין ספרים און מסדר זיין קיצור ארויסגענומען אסאך אלטע אתרוגים אפאר אלטע אתרוגים וואס ער האט געהאט איינס פון זיי האט געשמעקט מורא'דיג גוט ער האט עס געוואלט אוועק ווארפן כ'האב געזאגט האלט איינס אפשר קען ער נוצן מאכן די ברכה אויף אויף מוצאי שבת כאטש ער איז very excited. שוין, אז וואס איז די דין? בעצם דארף מאכן נותן ריח טוב בפירות אויף דעם, אבער מ'האט געזאגט אויף מוצאי שבת אפילו מאכט מען נישט די ריכטיגע ברכה, מאכט מען אייביג א ברכה אויף א בורא מיני בשמים, איז usually you try to use something that's טאקע א בורא מיני בשמים האט מען געזאגט, אבער דאס איז א אויף מוצאי שבת דארט ווי מ'האט נישט, you don't have, האט מען נישט. איינער האט מיך גראדע געפרעגט נישט מיך געפרעגט, כ'האב געהערט ווי איינער פרעגט א שאלה אזוי, נישט מיך געפרעגט, ער האט געפרעגט אזא שאלה, ער פרעגט, די שאלה איז אז זיין ווייב for some reason האט נישט ליב cloves, ער וויל וויסן צו קען נוצן די בשמים sticks אויף לכתחילה אדער נישט. א גאנץ יאר, cinnamon sticks, I'm sorry, cinnamon sticks אויף א גאנץ יאר. Right, so בעצם האב איך געזאגט אזוי, בעצם פשט הלכה קען מען עס, ס'איז דא, מ'האט געהאט נאכגעזאגט מער ווי איינמאל שוין אז די ס'איז דא עפעס א חזון איש, חזון איש איז זייער מחמיר, אז אויב דו האסט א זאך וואס דו נוצט אויך פאר עסן און אויך פאר שמעקן, איז א פראבלעם, דארף זיין נאר פאר שמעקן אליין. So so לכתחילה, די חזון איש וואלטסטו געדארפט אפשר נוצן עפעס אנדערש, but איינער וואס האט נישט עפעס אנדערש, אז זיין ווייב האט נישט ליב עפעס אנדערש, איז דאס זיכער גוט, but then האט מען געטראכט אזוי אז בעצם if he buys cinnamon sticks נאר פאר דעם, right, דעמאלטס אפילו חזון איש וועט מסכים זיין. But דעמאלטס חוץ פון דעם איז מען געגאנגען נאכקוקן, ס'איז דא די קובץ הלכות פון רבי שמואל קאמענעצקי, ער שרייבט ביי הלכות הבדלה, שרייבט ער דארט אז מ'האט נישט יוצא, מ'האט נישט אנגענומען די חזון איש, האט מען נישט אנגענומען אפילו מיין איך די גרא האלטער אז מ'דארף עס נעמען אין די האנט, ס'איז דא א שלחן ערוך, okay, און די די חזון איש איז א גרויסע דעת יחידאה מ'האט עס נישט אנגענומען, ווייל כ'האב געהאט געזעהן און ס'האט מיך געבאדערט, כ'האב עס נאכגעזאגט נאכגעזאגט שוין נאך ס'איז דא אז אין פתחי תשובה ברענגט אז אז די עולם האט זיך געפירט אז מ'מאכט נישט די אסאך פון די ברכות, ס'קען זיין וועגן דעם. But איך האב שוין געהאט געהערט א כלל פון אמאל פון ר' משה קליין אז הלכות וואס איז נישט הלכות וואס איז נישט באוויסט קען מען נישט זאגן ווייל די עולם פירט זיך, די עולם פירט זיך ווייל די עולם ווייסט נישט. ס'דא אמאל א באוויסטע דין, בישול, שבת, everybody knows די הלכות, איטס א very באוויסטע הלכה. דו זעסט די עולם פירט זיך, פרעג נישט אפ קיין עולם און דינג זיך נישט מיט קיין עולם פאר דו פרובירסט צו זיי צו פארשטיין. אבער אויב א זאך ווי דאס, אסאך אסאך קענען נישט די הלכות, ס'איז א זייטיגע זאך, מ'לערנט נישט אין קיין קאלום, קוים ווי ס'דא געוויסע הלכות מ'לערנט נאר ווען מ'לערנט די שיעור, כ'האב נאר איינער וואס גייט אדורך every single סימן. ממילא דאס אז מענטשן מאכן נישט איז sometimes האב איך מורא ווייל זיי קענען נישט די הלכות און they they make a one whole גרויסע זאך, די אלע הלכות וואס שטייט די אלע סימנים מ'מאכט שוין נישט היינט, you know this type of מימרא, ס'קען אסאך פון זיי מאכט מען נישט, אבער נישט אלע מאכט מען נישט, איז אויב יא, אויב א חלק פון די הלכות, איינער האט געלערנט און געדענקט וואס מ'קען יא וואס מ'קען נישט, קען ער עס מאכן, קען זיין ס'דא א גרא וואס האלט לכתחילה דארף עס אויפהייבן, איך הער דאס איז עפעס א גרא וואס די ביאור הלכה ברענגט, אבער נאך אפילו דאס איז אויך א חידוש. אין די שולחן ערוך שטייט עס נישט. זאגט די הייליגע סעיף ד', בשמים של ערבה. כגון, וואס הייסט ערווה? כגון, כיפה של בשמים תלוי בצווארה או אוחזת בידה או בפיה, די ערווה האלט זי עס אין די הענט אדער בפיה, אין מברכין עליה לפי שאסור להריח בהם שמא יבא לידי הרגל נשיקה או קירוב בשר. די מחבר איז דא זייער שטרענג, ער זאגט שמעק נישט בשמים פון א ערווה, פארוואס? כ'האב מורא עס צוקומען צו נשיקה אדער קירוב בשר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט ז, של ערווה, פירוש, של אישה שהיא ערווה עליו, איינער וואס איז אסור פאר דיך, אבל פנויה, אפשר דמותר, מגן אברהם ברענגט ער דא, האלט אז א פנויה איז מותר, דאס הייסט א פנויה, אזוי ווי גייט יעצט מסביר זיין, א פנויה וואס איז נישט קיין נאכנישט קיין נידה, וואס בעצם איז וואלט געווען מותר פאר א מענטש, right, אפילו אפשר אן קידושין, ממילא הייסט עס איז אויך נישט קיין אשת איש, ממילא אפשר וואלט עס געווען, וואלט אז א גזירה אויף דעם וואלט מען נישט חושש געווען. ממילא האלט די מגן אברהם אז פון א פנויה וואלט מען יא געמעגט. ס'איז נאר איינער וואס איז עכט אסור. הא? מותר צו מיך אדער מותר צו יעדער איינער? א פנויה וואס איז נאך מותר פאר יעדעם איינעם. ס'מוז זיין מותר פאר יעדער איינער. מיין פאר יעדעם איינעם? What do you mean? פנויה איז מותר פאר יעדעם איינעם. מותר, פנויה איז יא. Somebody that מותר פאר everyone. ווייס איך, איך טרעפן איינער וואס איז געווען א פנויה א גיורת איז נישט זיין מותר פאר א כהן, מיינט זאגן די לאנג נישט יא. עס זאגט די כהן האבן א פראבלעם, מיינט זאגן די דארף האבן די דינים אז ער איז א מותר פאר אים, דאס איז די ווארט. די ווארט איז אז ער איז מותר מילא קען ער שמעקן. אבל כמה אחרונים מחמירים, דא אסאך וואס דינגען זיך דא אפילו פנויה אסור אפילו א פנויה אסור פארוואס? ועל ידי זה יבא לידי הרהור. דורך דעם קען ער צוקומען צו הרהור אפילו פון עפעס וואס איז אסור. כל זה אפילו כשאינו נידה. דאס איז דווקא די גאנצע דין דא רעדט מען אז ער איז נישט קיין נידה, ווייל אויב איז א נידה איז יעדע פנויה די פראבלעם, און היינט זאגן זיי אז פון 12 יאר אלט, some of them קען זיין פון 13, פון 11 דארף מען שוין אנהייבן חושש זיין, און וויאזוי די וועלט פארט איז אפשר אין אפאר יאר ארום וועט עס זיין אנדערש, ווייל זאגן ס'איז דא אסאך וואס ס'גייט פריער און פריער אז זיי פאנגען אן צו זען דם, ממילא פון די ערשטע מאל זי זעט גייען זיי נישט אין מקווה, ממילא האבן זיי א דין א עכטע דין ערווה, און זיי האבן א דין נידה ממילא טאר מען נישט שמעקן. ופסולו שלנו שסתום בחזקת נידות הן, שאינן טובלות מנידותן, אסור לכולי עלמא דבכלל עריות הן. חזר בשערי תשובה, בשם ברכי יוסף, דאפילו בשמים של אשתו נידה, אסור לריח, מ'טאר נישט שמעקן בשמים של אשתו ריח, של אשתו נידה. תלוי בצווארה, יש מקום שכזה, דלאו דווקא שהיא תלוי בצווארה, נישט דווקא אז ס'הענגט דא א box פון בשמים. אלא רגילות נקט, די בשמים שהיא רגילה לשאת בצווארה, וואס זי געווענליך טראגט אויף זי האלז, אפילו הם מונחים כעת על השולחן גם כן אין לברך עליהם, אפילו יעצט ליגט עס אויפן טיש, די box וואס געווענליך ליגט דא ליגט דא יעצט אויפן טיש, ועל ידי זה יבא לידי הרהור אם מכירה ויודעה. און אזוי ברענגט ער אראפ, איך דארף זיך די פסקי תשובה אין הלכות נידה, ברענגט ער אראפ ביי די ביידע דינים אז א פרוי טאר מען נישט און אפילו עס ליגט אויפן טיש טאר מען אויך נישט, אבער אז איך מיין מענטשן האבן א שטיקל טעות דא, איך מיין אין תשובות אור לציון שטייט אזוי, תשובות אור לציון שטייט אז דאס איז דווקא נאר אמאליגע צייטן, ס'הייסט אמאליגע צייטן ווען מענטשן האבן געהאט א box פון בשמים הער, let's say you had cloves over here, האסט אראפגענומען געלייגט אויפן טיש, ס'הייסט די זאך פלעגט הענגען דא אויף איר און יעצט עס ליגט אויף אויפן טיש, מה שאין כן אויב די בשמים איז קיינמאל נישט געווען אויף איר, let's say you had a perfume, דו גייסט אזוי און דו שפריצט, די bottle was never on the lady, on די פרוי, ממילא די הייסט נישט אז ס'ליגט אויפן טיש, הייסט עס נישט כלי מיוחד פאר איר און איך שמעק אזוי ווי איר שמעק יעצט, ממילא עט זיין די דין אז מ'עט יא מעגן. סיי ביי אישה נידה, און סיי די דין פון דא. ביי אישה נידה זיכער, ווייל אישה נידה קען זיין ס'א משהו אפילו גרינגער קען זיין, אבער אפילו די דין פון דא, לכאורה זעלבע דין, אזוי שטייט אין תשובות אור לציון. זאגט די הייליגע, לאמיר נאר צוענדיגן די סימן דא, we shouldn't be behind. בשמים של עבודת כוכבים, אין מברכין עליהם לפי שאסור להריח בהם. פון א גוי טאר מען נישט שמעקן. לאמיר זען פארוואס. זאגט די הייליגע משנה ברורה, היינו שהקטירו לעבודת גלילים. ס'מיינט מ'האט עס געמאכט פאר עבודה זרה. ואין בחיי אדם מה שכתב בזה. ער לייגט עפעס צו אז בעת חגם איז ער מסביר ווען זיי האבן זייער חגים עפעס ווארפן פאר די bishop דארט עפעס אזעלכע בשמים און ס'קען שמעקן איז געווענליך די דין אז ס'פלאט אריין פון דיין נאז אזוי בעל כרחו מעגסטו עס אפשר שמעקן כדי אבער דא זאגט ער בשעת זייער יום טוב אז אפילו עס קומט אריין אזוי ווי בעל כרחו עסטו נישט מעגן שמעקן. לפי שאסור, וואס איז געשטאנען דא? לפי שאסור להריח בהם, והאיסור, אין מברכין מאכט נישט קיין ברכה אויף א איסור. זאגט די הייליגע סיבוב, מסיבה של עובד כוכבים אין מברכין על בשמים שלהם, א מסיבה, א סעודה פון א גוי, ער מאכט א מסיבה, און די דין איז טאר נישט מאכן, טארסט נישט מאכן א ברכה, פארוואס? דסתם מסיבתן לעבודת כוכבים, געווענליך איז עס פאר עבודת כוכבים. אה, זאגסט גוט. מסיבה, מסיבה לשתות לאכול ולשתות, סתם מסיבתן לעבודת גלילים, דווקא מסיבה במסיבה, אבל שלא במסיבה מותר לברך על בשמים של עובד גלילים, פארוואס? ווייל קען זיין אז ס'האט נישט קיין, ווייל איך נעם אן אז אפשר איז נישט דא קיין עבודת גלילים, גראדע אין הלכות הבדלה ווערט אויך געברענגט דעם דין, און דארט איז דא א טז, די טז איז מחמיר אז די טז האלט אז אפשר, ער ברענגט אז מ'זאל מחמיר זיין אזוי שיטות פון רבינו יונה, געוויסע ראשונים וואס האלטן אז ניין, מ'דארף אייביג חושש זיין, okay דאס איז א טז. אבער דא שטייט נישט אזוי, דא נעמט מען אן אז אויב ס'איז נישט פון זיי מעג מען נישט, און ער לייגט צו, ר' צבי, אז אסאך זאגן אז היינטיגע צייטן איז עס נישט ממש די זעלבע דין, זיי ווייסן נישט פונקטליך וואס זיי טוען, און זיי רוען דווקא מין פאר עבודה זרה. זאגט די הייליגע זיין. היה הולך חוץ לכרך והריח ריח טוב, ער גייט ארויס אינדערויסן און ס'שמעקט געשמאק. יעצט ער איז די ווענדט זיך וואס די שטאט איז. אם רוב הוא עובד כוכבים אינו מברך, אויב רוב פון די שטאט איז אידן, מאכט ער נישט קיין ברכה ווייל איך נעם אן אז פון זיי זענען פון, הא? פון גוים און פון עבודה זרה, ואם רוב ישראל מברך אויב ס'איז פון רוב פון די פלאץ איז אידן, מאכט מען יא א ברכה. זאגט די משנה ברורה, דתלינן הריח בתר הרוב דודאי, ובוודאי שלא גלילים הם שעושים במסיבה לפיכך מריח מרחוק. ס'איז ער נעמט אן אז אז אויב ס'שמעקט פון רוב גוים, זאגסט ער רוב מאל האט מען עס געטון ביי מסיבות, ווייל okay ס'קומט פון א גוי, ווער זאגט ס'קומט פון א מסיבה? און איך דארף אננעמען אז ס'קומט פון גוי'אישע זאכן, אזוי זאגט ער דא. ואם רוב ישראל, והוא הדין מחצה על מחצה, מחצה על מחצה ישראל, אויב ס'איז האלב אידן האלב גוים, האלט ער אז מ'מעג, כמו שכתוב לקמן ריש צדיק ח', לענין אור של הבדלה, דארט איז אויך די זעלבע דין. דארט דארף זיין אז א אור וואס מ'האט אנגעצינדן פאר גוי'אישע זאכן טאר מען נישט, אויב ס'איז אנגעצינדן פאר די איד מעג מען, איז דארט שטייט אויך אז מ'מעג. ועיין ביאור הלכה, וואס איז די ביאור הלכה? ביאור הלכה בעצם דאכט זיך, ער ברענגט דאכט זיך פון די גר"א א קשיא, א מורא'דיגע א שטארקע קשיא, ער זאגט אויב צו שמעקן איז א איסור דאורייתא, א איסור הנצון פון עבודת כוכבים איז א דאורייתא, איז אויב אזוי האסט א ספק דאורייתא, מחצה על מחצה מיינט א ספק, איז אויב אזוי דארף עס זיין אסור. און ער ער בלייבט דאכט זיך מיט א שטיקל קשיא. הא? שוין. אבער יא. so בעצם אזוי איז אויך דא א קשיא פון די פריערדיגע סעיף. פריערדיגע סעיף זאגסטו מיך אז אויב רוב זענען אידן איז די דין אז וואס? אז מאכט מאכט יא ברכה. דא איז מחצה על מחצה, וואס איז די דין? אה ניין דאס איז די נעקסטע שאלה, I'm sorry איך מיש צאם, okay I'm sorry. one at a time, לאמיר יעצט גיין די נעקסטע זאך, מברך, וכתב בראש הסימן, דיש אומרים דווקא היכא שמתכוון להריח, בלאו הכי אין אין צריך לברך, דארף מען נישט מאכן ברכה, אבל רוב פוסקים חולקין על זה, וסבירא להו דמברך בכל ענין, כי על כל פנים נהנה מהריח. נשערי ור נאך נאך איין דין I'm sorry יא אויסגעמישט די וואס איך האב געוואלט זאגן די נעקסטע זאך ח' נשערי וריח שמברכין עליו בריח שאין מברכין עליו הולכין לאחר הרוב א מענטש האט אויסגעמישט דא צוויי זאך צוויי שמעקס איז די דין איז אז מען מאכט גייט מען נאך די רוב דאס הייסט לאמיר זאגן צוויי זאכן קען זיין קען מען קיין שאלה דא אויב רוב זענען רוב זענען אידן, רוב זענען גוים, דאס איז איין שאלה וואס קען זיין, right? א שאלה עס האט זיך אויסגעמישט אידן מיט גוים. אדער קען זיין עס האט זיך געהאט א שאלה, עפעס וואס מען מאכט אויף דעם א ברכה, ווי למשל וואס? אזוי, זאגט די זאגט די ביאור הלכה, עס קען זיין אזוי, שמן של מתים אדער א בית כסא וואס מען האט יעצט געלערנט פריער אז מען מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם, מיט א שמן וואס מאכט יא א ברכה אויף דעם. דאס איז איין זאך, right? עפעס מאכט א ברכה עפעס מאכט נישט א ברכה, אדער פון א גוי. אויף דעם וויל ער זאגן אז אפשר גייט עס נאר אויף אזא מין זאך פון בית כסא מיט א אנדערע זאך, וואס דאס מישט זיך צאם, דעמאלטס איז די דין איז הולכין אחר הרוב. אבער אויב ס'רעדט פון גוים, טענה'ט ער אז אפשר נישט אזוי. שוין. okay, מ'וועט ענדיגן דא היינט, און thank you so much for coming, און I'm sorry ר' אהרן פארן אזוי ווארטן אזוי לאנג.